Atas nama saudari Novita. Selamat pagi, perkenalkan nama saya Bintang, bisa dipanggil Mas Bintang ya. Apa benar ini dengan saudari Novita? Benar. Oke, saudari lebih suka dipanggil Kak, Mbak, atau Adik? Aja nggak Mas. Oke, Kak Novita ini keluhannya hari ini ada apa ya? Dari kemarin saya sesak nafas, Mas. Oh, ada keluhan batuk gitu? Ada kalau kemarin siang tuh satu sorenya lagi batuk tuh sayangnya malam pas tidur itu sempat batuk. Mas. Apakah ada dahannya juga? Ada Mas, tapi dahannya tuh nggak bisa keluar kayak gitu. Untuk Kak Novita kalau batuk itu suka minum jamu atau minum air hangat gitu? Nah, kemarin cuma minum air hangat aja sih, Mas. Cuman habis setelah itu tetap aja batuk lagi. Nah, sebelumnya kakak itu pernah menderita penyakit serius seperti hipertensi, diabetes, atau penyakit jantung gitu? Enggak sih, Mas. Kalau dari orang tua kakak sendiri, Nggak ada, Mas. Kak Novita sendiri ini ada penyakit alergi makanan, minuman, atau obat gitu? Nggak ada, Mas. Nah, baik, untuk selanjutnya kita akan melakukan cek pemeriksaan fisik ya terhadap kakak ya untuk sebagai prosedur kami dan untuk mengetahui keluhan kakak selanjutnya ya. Apakah Kak Novita setuju? Saya bisa jenis. Habis ini saya akan mengantar kakak ke ruang cek pemeriksaan fisik ya. Nanti di sana akan ada perawat yang berjaga. Nah, selebihnya nanti bisa sama perawatnya ya, Kak. Baik, Mas. Terima kasih. Nanti saya antar. Baik, Kak Nita, tadi setelah dilakukan pemeriksaan fisik itu didapatkan bahwa tekanan darah Kak Nita itu 130/90, agak tinggi ya Kak. Kemudian untuk denyut nadinya itu 110 per menit, untuk frekuensi nafasnya itu ada 24 kali per menit. Dan setelah dilakukan pemeriksaan di bagian paru-paru Kak Nita itu terdapat suara yang tidak normal, sehingga kami mengindikasikan bahwa ada penumpukan cairan ataupun dahak. Jadi setelah ini akan dilakukan latihan batuk efektif. Apakah Kak Nita bersedia? Baik. Sebelumnya apakah ada yang ditanyakan? Itu kita berapa? Jadi untuk latihan batuk efektifnya nanti sekitar 10-15 menit. Baik, jadi setelah ini Kak Novita bisa minum air hangat dulu ya Kak. Kemudian nanti 30 menit kemudian sekitar jam 11 bisa menemui saya kembali di sini.